Ыччаттары манна барыларын мустуу хаартыскалар. Это же это, потом ты их не увидишь. На каждого внимательно сними, все равно покажешь. Эһиэхэ түлүкэчээнэринэ бэлэхтээхтэр культура киинин иһинэн үлэлиир Дьулуур кырдьаастар түмсүүлэрэ. Үтүө киэһэннэн күндү Үөдүгэй нэһилиэгин олохтоохторо, ыччаттара уонна бары телевизор көрөөччүлэр. Бүгүн оройуоннааҕы киин библиотека кыраайы үөрэтэр отделын тэрийиитинэн тэрийэн ыытар «Умнуллубат сыллар» диэн. Биһи улууспут тэриллибит 65 сылыгар аналлаах ахтыылар киэһэлэрин маҥнайгы киэһэтин саҕалыырбытын көҥүллээн. Бу киэһэ биһиги кэпсэтиэхпит сэрии иннинээҕи уонна сэрии буолбут сылларыгар. Оройуоҥҥа уонна Торуой Өдүөн нэһилиэгэр ханнык кэрэ-бэлиэ түгэннэр баалларын, аҕаларбыт, эһэлэрбит, ийэлэрбит, эбэлэрбит хайдахтаах ыарахан сыллара ааһан советскай былаас бөҕөргүүрүн уһансыбыттарын туһунан. Саха сиригэр Советскай былаас кэмигэр, чуолаан 35 сыллаахха, Үөһээ Бүлүү оройуона диэн ааттаныахпытыттан ыла оройуон олоҕо инники диэки сайдыыта түргэн тэтиминэн барбыта. Ол курдук трахоманы сэллиги уодьагыннаммыта, үөрэҕэ суохтар ааҕар-суруйар буолбуттара, хотон дьиэттэн арахпыта, холкуостан нэһилиэк аайы баар буолбуттара. 1935 сыллаахха МТС аһыллыбыта, бастакы трактордар кэлэн барбыттара, бастакы самолет бөһүөлэккэ түспүтэ. Киһи сүөһү ахсаана күн-түүн элбээн испитэ ол курдук 40 сыллаахха киһи ахсаана оройуон үрдүнэн 15 тыһыынча кэриҥэ буолбута. 1935 сыллаахха МТС милиция отдела Райпотребсоюз тэриллибитэ. 36 сыллаахха биир нарком диэн кулууп ол таҥара дьиэтигэр үлэлээбитэ, биир библиотека баара, аҕыйах тыаҕа ааҕар балаҕаттар бааллара, биир саҥата суох киностановка баара. 37 сыллаахха оройуоҥҥа маҥнайгы баанньык тутуллубута. О-2 диэн самолет кэлэн бу Үөһээ Бүлүү хонуутугар түспүтэ. 38 сыллаахха Григорий Гагарин нэһилиэгэр ханнык кэрэ-бэлиэ түгэннэр баалларын, аҕаларбыт, эһэлэрбит, ийэлэрбит, эбэлэрбит хайдахтаах ыарахан сыллара ааһан советскай былаас бөҕөргүүрүн уһансыбыттарын туһунан. Саха сиригэр советскай былаас кэмигэр, чуолаан 35 сыллаахха, Үөһээ Бүлүү оройуона диэн ааттаныахпытыттан ыла оройуон олоҕо инники диэки сайдыыта түргэн тэтиминэн барбыта. Ол курдук трахоманы сэллиги уодьагыннаммыта, үөрэҕэ суохтар ааҕар-суруйар буолбуттара, хотон дьиэттэн арахпыта, холкуостан нэһилиэк аайы баар буолбуттара. 1935 сыллаахха МТС аһыллыбыта, бастакы трактордар кэлэн барбыттара, бастакы самолет бөһүөлэккэ түспүтэ. Киһи сүөһү ахсаана күн-түүн элбээн испитэ ол курдук 40 сыллаахха 1935 сыллаахха МТС милиция отдела Райпотребсоюз тэриллибитэ. 36 сыллаахха биир нарком диэн кулууп ол таҥара дьиэтигэр үлэлээбитэ, биир библиотека баара, аҕыйах тыаҕа ааҕар балаҕаттар бааллара, биир саҥата суох киностановка баара. 37 сыллаахха оройуоҥҥа маҥнайгы баанньык тутуллубута. О-2 диэн самолет кэлэн бу Үөһээ Бүлүү хонуутугар түспүтэ. 38 сыллаахха Григорий Галушка землестроительнай этэрээтэ кэлэн манна землестроительнай отдел диэн аһыллан үлэлээн киирэн барбыта. 39 сыллаахха маҥнайгы оҕо саада ити билиҥҥи первый детсад аһыллыбыта, онно директорынан Корнилова Наталья Корнилова диэн үлэлээбитэ. Оройуон үрдүнэн ыһыы хонуута 4700 гаас сири ылар буоллаҕына, 98 бырыһыанын холкуостаахтар ыһаллара, 2 бырыһыанын кэтэх хаһаайыстыбалар ыһаллара. Холкуостарга Стахановскай хамсааһыннар тэриллэн тэнийэн барбыттарын оройуон үрдүнэн ити сылга 93 эр киһи, 17 дьахтар стахановец буолбуттара, 225 ударниктар баар буолбуттара. МТС-ка 17 трактор, 3 комбайн, 6 молотилка баара. 40 сыллаахха оройуоҥҥа биир врач үлэлиирэ, аҕыс фельдшер, тоҕус акушерка эмп тэрилтэлэр үлэлииллэрэ. 20 оскуолаҕа 2453 оҕону 110 учуутал үөрэтэр буолбута. 41 сыллаахха телефоннай саҥа станция баар буолбута 20 точкалаах. 64 колхозтарга 3540 хаһаайыстыба баара. Ол хаһаайыстыбаларга, колхозтарга 2 2509 ынах сүөһү, 11 239 сылгы баара. Ол иһигэр Үөдүгэй нэһилиэгин 40 сыллааҕытын ылан көрөр буоллахпытына Күҥкү холкуоска 86 ынах сүөһү, 232 сылгы, Бартыһаан холкуоска 87 ынах сүөһү, 103 сылгы, Чүүт холкуоска 51 ынах сүөһү, 136 сылгы, Давыдов холкуоска 52 ынах сүөһү, 102 сылгы баара. Бу холкуостар хонууларыгар сэлиэһинэйи, ячмени, эбиэһи, дьаарыссаны ыһаллара, оҕуруот аһын, хаппыыстаны, сүбүөкүлэни, моркуобу, турнепсы, хортуосканы олордоллоро. Бурдугу ити сылларга кураан дьыллар бу хаҕаламмыттарынан сибээстээн биир гааттан 3 сантиметртан 6 сантиметрга диэри хомуйан ылаллара. Ити сэрии иннинээҕи кэми бүгүн биһиэхэ билиһиннэриэҕэ РСФСР үөрэҕин туйгуна, бэтэрээн учуутал, улуус бочуоттаах гражданина, эһигиттэн, Үөдүгэйтэн төрүттээх Кристина Гаврильевна Васильева. Пожалуйста, Кристина Гаврильевна. Кристина Гаврильевна, эн ити сылларга төһө да эдэр оҕо буолбутуҥ иһин, ити сыллар кэрэ-бэлиэ кэмнэрин иһин өйдөөн ааһар буолуохтааххын. Онон биһиэхэ ити сыллары бу дьонуҥ иннигэр, оҕолоруҥ иннигэр билиһиннэрэ түһэрэ. Дьиҥнээх Маркус төрүттээхтэбин Ааһан баран Маркуһу төрүттээбит Күҥкү диэн ааттаах холкуос чилиэнин оҕото. Ити Күҥкү холкуос оройуоҥҥа аан бастаан холкуостар тэриллээттэрин кытта тэриллибит. Кини күөлэ Чочу күөлэ, Баку күөлэ, Куоһумнаах, Дьэ, ити хотоҕо курда ити диэки өттө. Тоҕо бу холкуос аан бастакыннан тэриллибитэй диэтэххэ, ити бэйэтэ биричиинэлээх. Биһиэхэ тоҥуу үчүгэйгэ арыый аҕай баай киһиннэн Чүөккэ диэн киһи эбит. Кини олоҕо Чочу күөлүгэр. Бу гынан баран бу Чүөккэ икки уоллаах эбит. Хабырыыска Павлов диэн, Болтуо Павлов диэн. Бу икки уолаттар иккиэн гражданскай сэрии хаҕаланаатыттан партизан буолбуттар. Нэһилиэк бастыҥ, арыый аҕай үөрэхтээх, тылларын иһитиннэрэр дьонноро. Аны бу нэһилиэккэ улахан оруолу оонньуур эбит, дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр эбит Дьаакыбылап Дьарааһын, партизан, актыыбынай, ити Ахталба диэн хоһоонноох. Дьиҥнээҕинэн кинилэр тугу этээттэрин кытта борустуой өттө холкуоска холбоспут. Мин аҕам биһиги олохпут ити Чочу күөлүн анараа өттүгэр баар Мотоҕо Һурда диэн алаас. Онно мин эһэм, мин аҕам уонна ити Варвара Ивановна аҕата Сергей Уйбанаах олорбуттар. Үс ыал. Мин быычыкааты көйдүүбүн, холооһуннаах этибит, бурдук ыстар этибит. Мин оттон бэйэлэрин кыанан олорор ыаллар үһүөн. Мин аҕам уус эбитэ үһү, дьиэ тутуһар эбитэ үһү Батаакап атыыһыкка киирэн. Ити манна турааччы оттон билигин суох буолбут Батаакап дьиэлэрин барытын тутуспута үһү. Ону этэр эбитэ үһү Батаакап ээ дьэ ол Хабырыылга аҕам таптал аата Оспоо диэн Хабырыылга мас суордара биэрдэххэ ол мас чахчы үчүгэйдик хуоруллуоҕа диэн. Сөп дьэ кинилэр бары ким хайа иннинэ ол Хабырыыскалаах болтуо итиэннэ Дьарааһын этэринэн бастакы күҥкү холкуостаахтара буолбуттара. Мин итини оттон киһи этэриттэн да буолуо өйдүүбүн, биир мунньах кэнниттэн аҕам киирэн хаартын. ыйыы турарын ханыыбын. Онтон биһиги көһөн хаалбыппыт, ол эмиэ биричиинэлээх. Мин дьонум оҕолоро бары өлөн хаалбыттар. Эһэм аахтан элбэх кыргыттар өлбүттэр, арааһа түбүркүлүөс булбут быһыылаах. Ол иһин мин дьонум ийэм Кэнтик, Хаамараптар Кэнтиккэ көһөн хаалбыттар. Сүөһүлэрэ кытта өлбүт. Ол көһөн бараннар устунан дьиэлэригэр букатын даҕаны киирбэккэ хаалларан ааһан бараннар бу дэриэбинэҕэ киирбиттэрэ. Мин киһини дьиҥнээхтик бу дэриэбинэҕэ өйдөөбүтүм. Күҥкү холкуос мин аҕам хайын оттуур этэ, кыһынын буоллаҕына дьэ холкуос туһунан этиитинэн оскуолаҕа остуорас, онтон кэлин дьаам күүрдээччи буолбута. Мин киһини аан бастаан оскуолаҕа билбитим. Миигин дэриэбинэ оҕолоро оскуола оҕото диэн ааттыыллар этэ, били оскуолаттан таххаммын оонньуу барар этим. Бу күҥкү холкуос бастаан алдьархай улахан элбэх дохуот ылар этэ. Мин өйдүүбүн, куул бөҕөнү мунньан дохуот ылар хаҕын аҕам бурдук бөҕөнү аҕалааччы, арыы аҕалааччы, араас аһылыгы аҕалааччы уонна хаччыннан дохуот. Дьэ, эдьиийим биһиккини куруук аҕам дохуот ылыан иннигэр, бу дохуокка дьэ тугу ылабытый, ол ылабын дуу эһиэхэ, тугу ылабын дуу диэн. Онтон радио киирбитигэр, дохуоппут хаччытын туох гынабын диэбитигэр биһиги радиода киллэрдэр диэбиттээхпит. Күҥкү холкуоска дьэти Ольга Дмитриевна эппитин курдук улахан ыстакаанабыс дьоннор бааллар этэ. Мин олортон биирдэрин эмэт ааттыахпын баҕарабын, ити өйбөр хаалан хаалбыт. Чочу күөлүгэр олохтоох икки бырааттыылар Одьо уолаттара диэн ааттанааччы Сэмэн уонна Хабырыыл диэн бааллар этэ. Мин дьонум куруук Сэмэн сиэппэннэн бурдук быһарга хаамай кимнээҕэр даҕаны элбэх баайыы бурдугу быһар диэн кэпсэтэр буолаллара. Кини үлэһитин туһунан. Оҕунан баран ол киһи һэрииннигэр ыалдьан өлөн хаалбыта. Мин өссө өйбөр хаалбыта кыһыл обуос диэн. Ол тугуй? Элбэх сыарҕаннан аһылык бөҕөнү тиэйэн баран Өктөөп бырааһынньыгар Маркыс аатан ол күҥкү холкуос, кэлин Маркыс холкуос ити холбоспуттарын этиэҕим. Обуос киллэрэр этэ, көрдөрүүгэ. Ол кыһыл обуоһу куруутун даҕаны аан бастакы аты сиэтэн киирээччи Оҕоноохой оҕонньор, Хүлүгүрүөп Ити Топпуор диэн ааттаммыт Маркыс холкуос бастыҥ сылгыһытын аҕата. Кинини биһиги ыстакаанабыс Оҕонооһой диэн ааттыыр этибит оҕолор. Ол хаҕана Топпуор биллэн-көстөн барбыта ити һэрииннинэ. Дьэ итирдик күҥкү холкуос олорон 1940 сыллаахха эмиэ второй Үөдүгэй нэһилиэгэр үөскээбит партизан холкуоһу кытта холбоспута. Партизан киининэн Күрдьэҕэлээх буолар этэ. Ити Күрдьэҕэлээх, Билиилээх, икки үрэх ыккарда ити партизан холкуос сирдэрэ. Икки холкуос 1940 сыллаахха холбоһон бараннар Маркыс аатынан холкуос диэн ааттаммыттара. Дьэ ититтик 1940 сыллаахха бу Торуой Үөдүгэй холкуоһа Маркыс диэн ааттаммыта. Сити сылларга, 39-40 сылларга маҥнайгы трактористар үөскээбиттэрэ. Маҥнайгы тракторы дьэ мин олох убай түүбүн дэриэбинэ бүтүннүүтэ көрсүбүтэ. Ону биһиги аймахпыт Токко диэн ааттаах киһи тутан кэлбитэ халайан. Оксия дьэ бу Токко тракторист диэн биһиги дьэ улаханнык үөрүү-көтүү буолбуппут. Онтон дьахталлар кытта тракторист буолбуттара. Бүгүн дьэ мин эдьиийим диэххэ Күҥкү холкуос чилиэнэ, онтон Маркыс холкуос чилиэнэ. Дьахталлартан маҥнайгы тракторист Мавра Тобокова кэллэ. Манна Мавра эһиэхэ кэпсиэҕэ. Өссө ити хаҕана маҥнайгы трактористартан биирдэстэрэ. Баҕыйах сыллаахха суох буолбут Чообуйа Максимович, Павел Максимович Иванов. Дьэ биһиги кинилэринэн күөн туттар этибит. Ити Чообуйалаах дьиэлэрэ-уоттара Чочу күөлүгэр биһиги букатын ыаллыы Хайын кэнники мин дьонум дэриэбинэҕэ олорон оттуу таҕыстахтарына ити Махсыыннааҕы кытта дьуккаахтыы буолааччыттар. Дьэ итирдик Маркыс холкуос хайдан күүһүрэн барбыта. Онтон ити Ольга Дмитриевна эттэ, аан дойду иккис сэриитэ саҕаланыаҕыттан 39-40 сыллартан Маркыс холкуос ханна атыыһырга барыаҕай, олоҕо дьүдэйэн, Бу манна дэриэбинэҕэ олорооччулар нуорма буолан, мөлтөөн-үлтээн барбыппыт. Итинник мин оттон кэпсээтэхпинэ, төһө баҕарар уһуннук кэпсиэхпин сөп этэ, ол гынан баран арааһа миэхэ биэрбит бириэмэлэрэ бүттэ быһыылаах, арааһа Мавраны ыҥырабыт дуо? Аа, чэ, Мавра Ити сылларга таптаан ылланар ырыабытын Сталин Үрүҥ күн сырдыга диэн ырыаны толоруохтара Дьулуур ансаамбыл кыттааччылара Марфа Семенова, Мария Дакаярова. Бүгүн биһиги ортобутугар кэлэн олорор маҥнайгы трактористартан, чэ иккис поток диэххэ сөп. Трактористартан биирдэстэрэ манна маннааҕы Үөдүгэй киниитэ Марфа Матвеевна Иванова. Марфа Матвеевна, баһаалыста ханна бааргыный? Марфа Матвеевна, баһаалыста манна туохха үлэлээн кэлбит бэйэҥ үлэҥ туһунан маҥнайгы эйигин тракторга үөрэппит учууталларын туһунан уонна бииргэ үлэлээбит дьүөгэлэриҥ, табаарыстарыҥ туһунан биһиэхэ хөп соҕустук ахтыы оҥоруом да. Оҥор, оҥор. 941 быллаахтан үлэлээбитим МТС-ка. МТС-ка. Онно уон эттээх, уон аҕыстаах кыргыттар этибит, бары кыргыттар этибит. Онто таха кыыс баар этэ былыргы. Биир да уол оҕо диэн уол этэ. Эрийэ барбыттар этэ. Кырдьаҕас Малатыров Антон, Хаамырап Сүөдэр, Егоров. Диэн уонна Романов Дьуона, Дьулура Бэҥэккэ Романов Дьуона Намта уонна Бөтүрүөп Сэргэ Дүллүкүттэн, Ороһуттан буоллаҕына Васильев Өлөксөй, Павлов Өлөксөй бааллар этэ. Олор буолан бары бэркэ үлэлиир этибит биһиги үлэлээн бараммыт кыһын мастерскойга киирэн тыраахтарбытын уонна үлэлиир эппитин барытын сууйан, сотон, оҥостор этибит. Туох сылдьаммытын туохтаах этибит. Уустук киһилээбит, онтубут уонан биэрээччи, аппаат чаас баар буоллаҕына аппаат чааһын ылан олордооччубут. Уонна бары Кыыһы уола оҕонньоро эмээххинэ тиийэбит иллээх баҕайытык үлэлиир этибит, иллээх баҕайытык илдьэр этибит. Туората киһи хаҥатаа да сөбөөбөбүтэ көмүс кыһыа курдук буолар этибит. Наһаа иллээх, үчүгэй баҕайытык илдьирбит оҕолордук. Уонна мин ото колхоһу кэрийэ сылдьан сир хорутар этим уонна кыһын буоллаҕына малатыыканы бурдук кыстарбытым. Дьэ ол баар этэ кытаанах үлэ. Биһиги тыраахтар атаҕынан эһии буолбата, уруучукан Хороҕор дэҥ-буту үчүгэй баайда эстээн ылааччы, кыыспыт онно барааччы эрийэргэ. Инньэ гынан Малатыкка кыһын тохсунньу бүтүөр да сылдьааччы бурдук хынньыытыгар. Кэнтиккэ тиийэ, Кэнтиккэ үлэлээтим Барасыылап диэн этэ, Карл Маркска, Сорбоҥҥо кыһыл үһэ Саҥа олох, кустук киэҥэ эргийэ сылдьар эбиттэр ол. Оннук эбитэ билэбит. Тыраахтар буох сылдьарбыт даҕайда дэсибээн да өйдөөбөппүн умнаан көрбүт. Оҕодор үлэлээппит. Учуталлар умнаҕаспыт. Олох дьэ тыраахтарыыс буолуохпун наһаа баҕарартым үөрэниэм инниттэн. Онно буоллаҕына тыраахтар кэлэн дьэ сир хорута тыаһа үчүгэй баа киэһэ дьыбарга хаста да дьыбарга ону мин дьонум кэпсэтэллэр оо атыыр мөҥүрээн эрэ дьэ сирин хорутан эрэ бурҕайан аҕан эрэ үчүгэй дэһэп буолар эбит дьэ хайҕаан баа буолаллар бэйэлэрэ кэпсэтэннэр ол аайы мин хайдах да булуохпун булбаппын тыраахтарга үөрэниэхпин баҕарабын тракторист булуохпун баҕарабын бу Намҥа буоллаҕына түөрт бүтэрдим Инньэ гыныма оруоһу ыыппыттара, бэһис кылааска үөрэттэрэ. Онно бараммын тэһийбэтим, хайдах эрэ ото эдьиийим аахха олоробун уонна бараммын тэһийбэппин. Кыһыҥҥы хоньукуга кэлэн бараммын барбатаҕым. Ол иһин аҕам үөрэммэккин диэн кыыһыран саас оҕонон от тиэртэрбитэ. Оҕотохтуу өтүүнэн булар. Оо, ордоо ону тиийэн бараммын дьэ өтүүбүн кыайан таппатахпын Сууллан кэлэн түһэҕин. Онтубун туруора сатаан сор бөҕөнү көрбүтүм. Өр бөҕө сордоммутум. Ону буоллаҕына кэлин дьэ киһирэ буолла ыыппатахтара от диэттэрэ. Онон бүппүтүм. Ону ол аҕам туохпун дааммын ылбыта быһыылаах Инньэ гына. Онтон да тракторист буолла. Наһаа үөрдүм. Тракторга үөрэнэр киирэн бараммын Ону нячаанньа маладыров онтон да ороһу киһитэ ыннаҕас баҕайы бары ыннаҕас баҕайы үчүгэй баар дьоннор этэ. Ол үчүгэй баҕайы үлэлиирдэн ара киһим быллаан туохтаах илиитигэр дьэ ыарыйда. Онно күн өссө үөрэн ол дьэ тракторист буоллум быһыах диэммин. Онтон буола ким начальникка урайдаа да аҕайах хонукка онтон мин дьэ дьиҥнээхтик туттум тракторы. Үөрэн бөҕө билэн хайдах да булуохпун булбаппын. Хата дьиэбитигэр таххан хоммот этибит, сиргэ хонор этибит Ол аакканна. Ол да дьэ кытаанахтык уонна наһаа үчүгэйдик үлэлиир эбит. Сүрэҕэлдьиир диэни билбэппит, өрөбүл диэни билбэппит. Таамса эрэ үйэтэн үҥкүүр оҕону биһи олох да дьылайдабат. Аһылыкпытын буоллаан буобар баар, лэппиэскэ 800 кыччыгыйа буола ньэчимиэн лэппиэскэтэ үчүгэй баайда буспут соҕураа киилэ лэппиэскэ буола ону дьэ сииһиибит дьэ үлэлээн бөҕө буолааччыбыт. Ол кыһыйдыбыппыт онтон туран ол тыраахтарга үлэлээн барбыт Элбэҕи киирээччибит Элбэҕи киирэн үлэлии дьэммин Өссө туохтаабытым Чытыса тыраахтарга Якутскайга үөрэтэ ыыппыттара. Онно биир сыл үөрэммитим бараммын, уонна бараммын, үөрэнэ баран бараммын онно тыраахтарбар үлэлээбэтэҕим, кэргэнинэн аҕаттым. Оттон кэргэнинэн бараммын уурайдаҕым дии. Бүттэм бу дойдуга кэлбитим. Төрдөн охтоллоох саас көһө. Онто оҕолонон урууланан манна кэлэн холкуоска таах олорум иһин мин үлэлиир буоллаҕым. Тырахтаргыттан уурайдын. Тырахтарбыттан уурайан. Чэ, баһыыба, Марфа Матвеевна. Дьэ билигин эн үөлээннээҕиҥ, эн иннинэ аҕа табаарыһыҥ, дьүөгэҥ, маннааҕы Үөдүгэн холкуос, сопхуос, холкуос олохтоох төрүт киһитэ Мавра Никитична Тобоохоба кэлэн олорор. Дьэ, Марфа, ону таккарын эдьиийгин, аҕа эдьиийгин тахсаҥҥын көрсөн киллэр эрэ. Мавра Никитичнаттан диэн маҥнайгы тракторист дьахталлартан биирдэстэрэ биһи оройуоҥҥа Эн бииргэ үлэлээбит дьонноруҥ туһунан, бииргэ атын доҕотторуҥ, дьүөгэлэриҥ тустарынан дьэ кыратык биһиэхэ манна ахтыы олоруоҥ да уонна хаһааҥҥыттан үлэлээбиккитий, хайа тракторга үлэлээбиккиний, хайа холкуостарынан сылдьан үлэлиир этигиний? Мин 1994 сыллаах МТС-ка от ыйыгар үөрэнэ барбытым. Бу Маартыс холкуостан түөрт кыыс буолан барбыппыт. Ол түөртэн үһүн буоллаҕына МТС түөрт дьахтары көрдөөбүт этэ, онтон үһүн ыыппыттар этэ. Миигин буолла бурдук быһааччым диэн Мачахов Сүөдэр диэн хонуу биригэдьиирэ харыһыйан биэрбэтэх этэ. Ону Ким Иванов Павел Максимовичка буобар буола сылдьаарыммын түүн күрээн ааттым. Күрээн тиийэн үөрэммитим ымтыска. Хайыҥы үөрэниибин. Ол күрээммин 25 хонукка үөрэнэн баран ол холкуоспутугар төттөрү кэлэн хорохпут проземщик, хорохпут тракторист буола үлэлээн барбыт. Мин аан маҥнай үлэлээбит киһим, бииргэ үлэлээбит киһим Очообуйа. Кини түөрт сыллаах үөрэммитэ быһыыта. Урут буоллаан ол тракториста хайдах үөрэнэллэрин да билэр буол. Аан маҥнай өссө мин 39 сыллаах хатыраахтартан куотан турардаахпын. Киргиэлэйбэ Катерина диэн сүөтэ туохтан хатысы тыраахтарынан бу бу манна бу ити бу бу дьиэбэт түгэн эрэ буолуо. Олодьубут баар этэ. Онно кэлэн тыраахтар эспитигэр иннигэр тугу эрэ эрийэр. Оо, дьэ, иэдээн баҕатыгар буолла. Мин ойуурга мэлискин хаалтым. Куттанаммын. Ол хатысыга үлэлээн сир хорута кэлбитим сырдыгым. Ону кытта үлэлээбитим аан маҥнай ол Чабьяны кытта. Онтон нөҥүө ыһылыгар Барасыылап холкуоска Елисеев Давид диэн киһини кытта үлэлээбитим. Онтон кэлэн ким Федоров Алексей диэн киһини кытта үлэлээбитим. Үлэлээбит да киһим элбэх 14 17 сыл үлэлээбитим. Биир түөрт уон биир сылтан 58 сылга диэри хатысы тыраахтар уруулуубар үлэлээн сылдьыбытым. Ха эдэр хааһым онно бүппүтэ. Онно үлэлээбит дьонум диэн элбэхтэр. Бииргэ үлэлээбит дьонум. Элэсиэп, Давыд диэн, Испирдиэнэп Баһылай диэн, итиэннэ ким диэн Очообуйам уонна ким Петр Алексей диэн элбэх-элбэх өссө элбэх дьоннору кытта Барасыылабынан, тылынан үлэлээбиппит. Барасыылапка, Кустукка, Хаҥыл окко, Кыһыл үлэһиккэ, Чолбоҥҥо үлэлээбитим. Үлэлээбит тиһиктэрим ити. Уонна тыраахтарым хататыттан кубулуйбатаҕа. Бу манна үлэлиирбитигэр биригэдьиирдэрдээх буолар этибит. Аан маҥнай биригэдьиирбит Иванов Тарас Иванович диэн этэ, иккис биригэдьиирбит Адамов Ньукулай диэн этэ, Киприянович диэн. Онтон Романов Дьуона Михайлович диэн буолта, онтон Иванов Ньукулай диэн буолта курдук трактористар биригэдьиирдээх буолааччылар, биригэдьиирдээх этим, этибит. Биэс сыл ол үлэлээбиттэн дьэ улахан аҥаарын курдугу начальнигынан үлэлээбитим, химиянынан үлэлээччибит. Ким Мэндээрэ Геннадий диэн киһи үлэлэспитэ миигин кытта Нам киһитэ итиэннэ Хондуков Сэмэн диэн киһи үлэлэспитэ Нам киһитэ Огудуу үлэлээн оттон бу уона бэһэттэ үлэлээн хатысыттан уурайбытым. Хатысы ол биэһин аҕыс сылга бэйэтэ уурайан аҕалта. Бэйэтин ууратаннар атын форма мааркалаах тыраахтардар кэлбиттэрэ, онон бэйэтэ уурайан аҕалта. Онтон мин эмиэ уурайан хаалтым буоламмын ол ымтыспар иһин биир үлэлээбитим. Сүүрбэт да иһэттэ сыл ымтыспар үлэлээбит. Баран миэсийэ араххан олоробун билигин. Бэйэм хааһым 83-үм, томторчу туолбут саастаахпын. Дьэ, итэн Сөп баһыыба. Оттон дьэ маҥнайгы трактористар ити барыларын аҕыннык. Оттон кэмҥэ ким МТС-ка дириэктэр ким этэй? Оо, дьэ дириэктэрим элбэхтэр. Аан маҥнай үлэлиирбэр Босстоков диэн дириэктэр баар этэ. Хайа дойду киһитин билбэппин саха киһитэ аан маҥнай тиийдэхпинэ. Онтон Чыбаакын диэн кэлбитэ. Ити 41 сыллаах Босстоков этэ. Онтон Чыбаакын кэлтэ, Лобачев кэлтэ уонна кимнээх диэн бааллары кэлбиттэр. Эк, миинэр этэ буоллум Дуобачап диэн баар этэ, уон ким баар этэ Эти элбэх кыра Наһаанньык. Сөп. Мавра Никитична дьэти ахтыы ахтыы киһим баһыыба. Билигин Марфа Матвеевна уонна Мавра Никитична бу маҥнайгы тракторист дьахталларга анаан Марфа ырыатын бэлэхтиэҕэ Дьулуур ансаамбыл кыттыылааҕа үлэ тыыл бэтэрээнэ Варвара Васильева биллиилээх оһуокайдьыт. Дьулуур ансаамбыл солистара Маргарита Егорова, Александра Ефимовна Морозова билигин киирэн эһигин иитэр толоруохтара оччотооҕуга киһи уоһуттан түспэт ырыаны «Если завтра война» диэн ырыаны толоруохтара. Если завтра война, всколыхнется страна от Кронштадта и до Владивостока. Всколыхнется страна широка и сильна, и врага разобьем мы жестоко. На земле, в небесах и на море наш налет и могучий зверек. Если завтра война, если завтра поход, будь на походу готов. Мы войны не хотим, мы себя защитим, оборону крепим, мы не дадим. Спасибо. Итинник эйэ дэмнээхтик олордохпутуна, суостаах 1938, 1939, 1941 сыллар ыган кэлбиттэрэ. Ол курдук 38 сыллаахха Японияны кытта Хасан күөл аттыгар сэрии буолбута. 1944 сыллаахха Финляндияҕа Маннергейм линиятыгар эмиэ сэрии буолбута Советскай Союһу кытта Финляндия сэриитэ. Онтон ити сылларга 39 сыллаахха биһиги улуу сирдьиппит табаарыс Иосиф Виссарионович Сталин фашистскай Германияны кытта эйэ договорын илии баттаспыта. Ити эйэ договорын илии баттаһыы сэрии буолар күннэрин икки сыл кэриҥэ уталыппыта. Ити кэмҥэ биһи былааһы Сэбиэскэй Сойууспут бэйэтин границатын бөҕөргөппүтэ, байыаннай күүһүн эмиэ бөҕөргөтүммүтэ, аһын-үөлүн мунньуммута. Ити 41 сыл бэһиин сүүрбэкки күнүгэр сарсыарда түөрт чааска фашистскай Германия туох да сэрэтиитэ суох ити эйэ дуогабарын илии баттаабытын кэһэн туран биһиэхэ сэрииннэн саба түспүтэ. Ити кэмҥэ күҥҥэ оруобуна бу манна Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгэр ыһыахтыыр кэмнэригэр ыһыах буола турдаҕына партия райкомун маҥнайгы секретаря Сергеев Алексей Михайлович Таххан бу ыһыах дьоннорун сэрии буолла, иэдээн буолла диэн бу туохха биллэрии биэрбитэ уонна ити ыһыах ол күн митиҥҥэ кубулуйбута. Говорит Москва, говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Сегодня, 22 июня 1941 года, 4 часа утра, фашистская Германия вероломно напала на наши границы. Фашистские самолеты бомбили наши города Минск, Каунас, Шаулей, Ригу, Таллин и многие населенные пункты. Война началась от Черного до Северного морей. Наши войска в данное время активно контратакуют германских войск. Товарищи, началась Великая Отечественная война. Наше дело правое. Мы победим! Билигин ол ыһыахха сылдьыбыт, сэрии туһунан биллэрини бэйэлэрэ эт кулгаахтарынан истибит дьоннор бу биһиэхэ бүгүн эмиэ кэлэн олороллор. Ол курдук Баһылай Тарааһабыс Кашлаков, Анисия Гаврильевна Касьянова, Семенова Марпа Семеновналар манна Семеновна манна бааллар. Баһаалыста үөһэ таххан манна биһиэхэ кыттыыларгытыгар көрдөһөбүт. Баһылай Тарааһабыс, эн ол күҥҥэ бириэмэҕэ төһө даҕаны хороччу улаатан эрэр уон иккилээх, уон үстээх уол да буолларгын Уута суох, билии күөл буолаары. Оттон онно ыһыахтыы бэрт элбэх киһи мунньустубута. Ол гынан баран дьэ кини күн ортотун ааһаат даҕаны быһыылаахта. Бу ыһыахха биллэрии биэртэрэ. Сэрии буолла, немецтэр сэриинэн саба түстүлэр диэн. Дьэ ол кэнниттэн биһиги ыһыахтыы сылдьыахпыт дуо? Оҕолор дьоммут барбыттарын кэннэ кэннилэриттэн оттон укуһуку барыта хаһан хаалбыппыт. Ону бу куорамыгыга ыһыах буолбатаҕа ол. Онтон ыла даҕаны уопсайынан ыһыах диэн сүрүннээн буолбатаҕа. Биһиги ол ыһыахтыыр хаҕына бу Торуй Үдүгэр диэн ааттанар Күҥкү холкуос олох даҕаны бочуолак диэни улаханнык билбэккэ олорор биир эбэбит этэ. Бары ыһыллан, быталлан олороллор этэ. Мин ол бириэмэҕэ кыайан өйдөөбөппүн да буоллар ураҕын 18 саастаах, 13 саастаах уол этим. Онтон онно мин өйдүүрбүнэн бу үөһэ тоҕоҕо хабырыыр диэн ити сыыр үөһэ олорор этэ. Итиэннэ онно биир кытай үкэлиэй баар этэ чэ. Карсикка үгэһэрдээх сылдьар. Ол куркуом ырыаннан сылдьар этэ, ол олорор этэ. Кириисэ кытай буоллаҕа буолуо, билбэтим. Ити Кириисэ кытай диэн манна улахан мааны киһи баар этэ. Ол диэхтэрэ диэн ааттаабакка олордум. Аа буо-буо киркэлэ кэлийдим. Уонна бу диэки өттүгэр киһи уҥуоҕун үрдүгэр хаппаҥныырдар диэн, Байбал диэн киһи олорбута. Ол таһыгар эмиэ биир кыдайду кэриэйду баар этэ. Оҕуруот ыстар дьонноро этэ. Ол анараа өттүгэр Боруу көлүйэҕэ Одорусов Балака ити билигин Одорусов Бүөтүрдээх аҕалара олорбуттара. Онтон бу куораҥныгытын уорга өттүгэр икки-үс дьиэ баар этэ. Биир Чагдыр диэн оҕонньор дьиэтэ, биир Чэккэ диэн Чэккэлэр диэннэр бааллар этэ ити билигин биир да киһи арааһа уох быһыылаах олортон. Хойукка диэри кыыһа баар этэ. Мотуруна диэн баар этэ даҕаны Давыдовка ол өлбүтэ. Уонна киһи баарын билбэтим оччаккаттан. Ити бу уонна үөскэ бу Марка уулуссанан аатырар уулуссабытыгар эмиэ бу биһи түрүтүөрүйэбитигэр ити оройком дьиэ баар этэ ити билиҥҥин интернет оскуола буола сатыыр дьиэ. Ол ол бэтэрээ өттүгэр дөссө дьиэ да баарын өйдөөбөппүн мин. Бүөчүккэлээх диэн ол олорбуттара ити биһиги түрүтүөһү туҥурга өттүгэр Мааппа атаакпаннар аттыгар. Ол Бүөчүккэ диэн бэттэх уола Дарыбыан диэн этэ ол туттубута биир диэни. Итиэннэ Ким да диэтэ оччо баарын ити билбэтим. Ким ити билигин бу кэпсээним Мааппалаах олорбут дьиэлэригэр Тоҕойбо Якова диэн баар этэ, ол олорор этэ. Уонна ити бөттүгэр баарын билбэтим. Онтон, онтон биһиги буоллаҕына Тыһаҕас көлө диэҥҥэ күҥкүлэр бочуолактанар этибит. Ол бочуолакпыт дуома да диэхтээх биир улуусталаахпыт. Тыһаас күнүгэр. Оттон Хото алаас диэҥҥэ биир улуусталаах. Онно бэрт аҕыйах ыал баар. Ити киһиэхэ ааманныйга холкуоһу төрүттэспит Тыллыгыйаан диэн оҕонньор баар этэ, Сүлүгүрүө аҕата. Ол ийэ олор ийэлэрэ олорор этэ биир. Татьяна эмээхсин. Татьяна диэн. Онтон Мончурукаптар диэн кэлэллэр этэ. Онтон Дардааһаптар диэн кэлэллэр. Онтон Чооруоптар диэн кэлэллэр. Онтон Буккайа Маппыйа диэн. Онтон Сымыытаптар диэн. Онтон Күөннүүр ойоҕо диэн. Баар. Биир өттүнээҕи усаайбабыт ити улуустата бүттэ. Онтон икки өттүн таҕыстаахпына Уйбанар Данил Моркоппевич диэн аҕатын аатыр Хайтайыла диэн баар этэ. Онтон Массыһа Лааһап диэн, онтон Сыппалар диэн, онтон Тобоохоп Миисэ диэн оҕонньор баар этэ. Дьэ ити биир өттү уонна ол анараа өттүгэр Тэллэй ойоҕо диэн. Эмиэнэх бу Мааппа ийэтэ олорбута. Онон ити усаайбалаа олорбуппут, онтон тыһаҕаспыт күөлүн ити илин баһыгар биир улууста дуомнаах этибит эмиэ. Онно үрэллэр диэн холкуос председателэ буолбут, хойут буолбут киһи олорбута. Онтон ким Нукууһа Лөксөө диэн Яков Алексеевичтан оскуола дириэктэрдээн хайаа сылдьыбыт киһи аҕата олорбута. Онтон Сымыытаптар олорбуттара, Сымыытап Борбоппай диэн оҕонньор. Онтон Ылаах кыһа диэн олорбута. Онтон улуустабыт нөҥүөттүгэр дьэ ким диэтин билбэтим мин. Хабыычалаах олороллор. Хабыыча диэн ити баһылаах Хабыстыйаан диэн оҕонньор. Эбилиин ыччаттара бааллар. Уордаан Катерина аҕата. Онтон Мачаахаттар диэн олорбуттара. Онтон Одурусап онно били күһэл кэлэн олорбута. Итиэннэ итэ түөр киһи да баара биллибэт этэ биир өттүгэр. Онон холкуоспутугар ааманнайгы төрүттээччилэринэн бэрт аҕыйах күөх боло холкуос булбут дииллэр этэ, кэпсииллэр этэ. Онно бэйэлэрин баайдарын холбооннор холкуоһу төрүттээбиттэр үһү. Онтон дьэ сиэмэнэнэн ол үөскээн төрөөбүт бу Үөдүгэй нэһилиэгин Күҥкү холкуоһа холкуос аатын иһин ылар этэ, үчүгэйдик олорор этэ. Биһиги арыый улааппыппыт кэннэ өйдөммөппүт. Онтон бэристээтэлинэн ааҕан бэристээтэлинэн Бүөчүк уола диэн киһи бэристээтэлинэн табыллар ол күөх киһиэхэ үлэлээбиттэр. Онтон Бүөчүк уола аанньа баран ылан ылахтаабыта. Ол баттын кэннэ Улуйаанап диэн холкуос председателэ буолбута эмиэ. Ол эмиэ сэриигэ бараабыт. Эмиэ өлбүтэ. Бу мукаан барбыт биричиинэтэ диэн оттор Ким эрэ диэн тракториһыттан иһэн баран Сону сиэххэ таҕыста. Онно ол диэбит сууттаары гыммыттарыгар онтон куттанан барбыт. Ити арааны бэйэм тиэртаары түүн улахтарыга хайтаппытын даҕаны ол улуйаатабала таппытын күөн өйдөбөппүт. Ол бэйэм ханна тракториһа буолуо диэһэн ирэтим ону чахайата битэ буолла. Онтон ол Бөчүкуола диэни ээ ким Ульянов диэн баттыанна Киркуриев буолбута. Сергей Спиридонович диэн. Дьэ курдук үлэлээппит онтон сэрии ыар сылларыгар биһиги бу Мааппа бииргэттэн бииргэ үлэлээбит дьоммут аччыктыыр кыһалҕатын иккиэн тэҥҥэ билбит буолуохтаахпыт. Үлэ ыараханын тэҥҥэ билбит буолуохтаахпыт. Оттон бу Маамырабыт буоллаҕына эдьиийбит урут көрөн оттон кини үлэни барытын баһылаабыт киһи олор сэрии бириэмэтигэр олорбута. Онон биһиги бу сылларга 38 сыллаахтан ыла 40 алтаһылга дылы улахан сут кураан этэ. Олох ол бириэмэтигэр 46 сыллаахха үүнэ түспүтэ бурдук уонна 43 сыллаахха үүнэ түспүтэ. Онон ити чөһүйэҕирэммит биһиги ити икки сыл бурдук үүнэн ардах баар буолан баччаа тиийэн кэлбиппит. Оттон онно холкуоспут дохуота диэн туох кэлээхтэй? Туох да үлэлээбит үлэбит хамнаспыт күн турда диэн. Дьэ барытын сэрии көмөтүгэр тутааллар этэ. Тутан ылан курдук олох. Дьэ суруттарын ылгыччы диэн. Сойуом уруттарабыт биэсти миһээх уруттарын диэн буолар. Аны байанай нолуок диэн түһэр. Аны холостуой нолуога диэн түһэр. Аны эт арыы нолуога диэн түһэр. Дьэ биһиги дохуот диэн ылбаккабыт эрэ ол олорго бука барытыгар обурдук үлэлээн хамсаан аһаан сиэн олорбуппут. Күҥҥэ үстүү грамм бурдугу биэрэллэр. Ону ааһан ол өссө мин оҕолоох буоллахпына, эбэлээх, ийэлээх буоллахпына, үлэлээбэт буоллахпына бу бурдук бэриллибэт кинилэргэ. Бу үлэлиир эрэ киһи бэриллэр. Ньыманан иитиллэн аһаан сиэн олорбут. Ити кэпсээтэххэ кэпсээн Баһыба. Анисия Гаврильевна Касьянова оччотооҕуга Өргүөккэ олорор эдэр кыыс бу 41 сыллааҕы бэһиннааҕы ыһыахха киирэн сылдьан. Сэрии хайдах буолта биллэриини истибитин бүгүн биһиэхэ эмиэ иһитиннэрэ түһүө диэн эрэнэ олоробут. Мин Өргүөттэн Үөһээ Бүлүүгэ киирбитим. Онно Үөһээ Бүлүүнү олох да билбэппин, Хабыччаҕа киирбитим 1941 сыллаахха. Онно бу Үөһээ Бүлүү куорамыкы киэҥин сөхпүтүм дии. Туох ити улуусса да уох, уох барыта киллэм хонуу этэ. Онно манна абына-табына дьиэлэр бааллар этэ. Уонна аата барыта хонуу этэ. Наһаа киэҥ сир этэ. Ону өҕө саныырым, санаабытым. Билиҥҥи кутуу ити дьиэннэн туолан туруоҕа диэн онно санаа суох этэ. Дьэ киэҥ да сир бу кураанах турар эбит диэх курдук саныыр этим. Наһаа киэҥ сир этэ улуусса эрэ туох эрэ олох уох. Онон маны амна табына дьиэлэр бааллар этэ, ону хантан билиэхпин тыаттан киирбит киһи билбэппин. Уонна сыыр үрдэ буола бүтүннүү бурдук бааһыната этэ. Онно бурдук саҥа бытыгыраан эрэр этэ. Ону биһиги туораан Кэлтэгэйгэ бара сылдьыбыппыт. Онтон ол сүүрбэккис мэһийин сүүрбэккис күнүгэр сарсыарда эрдэ оҕус этэ, чааһын билбэппин, онно ол дьэ дьон барыта чуумпура түспүтэ. Киһи бөҕө туох да буолуна этэ. Ол элбэх киһини көрбөтөх киһи мин, мин сөҕө санаабытым онно. Наһаа элбэх киһи баар буолар эбит диэх курдук Тыаттан киирбиккит тугу билиэхпиний мин ол оскуолаҕа да үөрэммитим. Ол мин өргүөппүн ол 49 сылларга Кыһыл Муоҕан холкуоска агытаатар этим уонна ликбезкэ дьону үөрэтэр этим. Уонна улахан сотору оскуолаттан оскуоланы бүтэрбитим Тойоку сэттэ кылаастаах оскуоланы. Онон үлэни-хамнаһы үлэлии илик бириэмэм этэ. Онно ол дьэ сэрии буолбут диэн чуумпура түспүттэрэ. Ону сөҕө саныыбын билигин даҕаны. Туох да буолунай киһи күлэ, оонньуу, үөрэ-көтө дьэ дьуохардаан иҥин бөҕө буола сырыттахпытына арай чуумпу буола түстэ. Бу хайдах буоллай? Дьэ сэрии буолбут үһү диэн. Ол киһи саҥата хаҥарар, ол ханна хаҥарарын да эмне өйдөөн истибэт. Оҕодук чуумпурбута оҕодук куһаҕан этэ дьэ. Бирээмэ туох эрэ этиҥ тииккэ саалларын курдук этэ. Наһаа наһаа даҕаны онно хомойбуппут дьэ бары даҕаны. Сэрии буолбут уонна ыһыахтыы иһиэхпит төннөбүт диэн дьэ ол төннөн тахсыыппыт Давыдовка. Онтон дойдубар Өргүөккэ барбытым. Уонна бу Өргүөттэн төрүттээх быһыытынан 42 сыллаахха бу армияҕа барбыттара. Өргүөт нэһилиэгиттэн иккис 42 сыллаахха иккис ыҥырыкка бу Өргүөт нэһилиэгиттэн армияҕа ыҥырыллыбыт дьоннор тураллар. Онно эһии билэр дьоннорго манна Тобуруокап Бүөтүр Николаевич баар, Былатыанап Дьөгүөр Саабыс баар. Уонна мин бииргэ үөрэммит уолаттарым бааллар, кыргыт ээ уолаттарым бааллар, уонна аймахтарым да бааллар, манна убайым баар, бииргэ төрөөбүт убайым Хасьянов Павлай Гаврильевич баар, манна олорор ортотугар. Ону эһиги билбэт буоллаххыт, өлбүөт дьонноро Дьэ манан этэрим бүтэр миэнэ. Мин Марта буотахпын. Сөп, баһыба. Марта Семеновна, Марта Семеновна, эн маннааҕы төрүт олохтоох киһи быһыытынан ити кэмнэри үчүгэйдик өйдүүр буолуохтааххын уонна эн итиччэ улахан ото обургу кыыс буоллаҥ дьэ оччолорго. Кэпсии түһэрэ. Мин ол сэрии буоларыгар улахан кыыспын сирдик. 14 саастаахын диитин Баһылай бэйэтэ туох Баһылайтан мин аҕабын хасылаахаптан Баахтараах ылаҕабын тоҕо Биһи сэрии сылларыгар дьэ киирдик Баһылай эппитин курдук ыйга биэс киилэ бурдук аһылыктаах этибит. Дьэ ол үлэлиир киһи ылар, үлэлээбэт киһи ылбат онно. Онно мин ийэм олорор ыарыһах, онон аҕам биһикки ылар этибит ол сэрии сылларыгар. Онтон аҕам мин оскуолаҕа 42 сыллаах оскуоланы бүтэрэн баран өссө үөрэнэ барыам иҥин дии саныыр этим. Ону буоллаҕына ол аҕам ийэм ыарыһах буолан аҕам өлө өлбүтэ. Онтон Ол өлбүтүн кэннэ онон сатаан үөрэххэ барбатаҕым бу Кристина Хабылыевнаны кытта бииргэ үөрэммитим мин оскуолаҕа. Кини оскуолаҕа үрдүттэн олорор буолан алта сааһыгар киирбитэ, мин аҕыс сааспар киирбитим, ити Гумзаттар илдьибитим. Онон сэттэ кылааһы иккиэн бүтэрэн баран кини үөрэммитэ. Мен хаалан хаалтым холкуоска үлэлээбитим. Дьэ кирдэ холкуос үлэтигэр онно кытаанаҕар сылдьыбыппыт биһиги. Кыһын тохсунньуга диэри бурдук хынньыытыгар сылдьар этибит. Дьэ түүннэри күнүстэри. Түүҥҥү химиэнэ түбэстэххинэ түүҥҥү химиэнэ сылдьаҕын, күнүскү химиэнэ түбэстэххинэ күнүскү химиэнэ сылдьаҕын. Уонна мин пиэрмэҕэ от диэн икки кыыс буолан Кыһылба кыыһа диэн Ааныска муҥнаахтыын Никола Көлүөр тоҕуонча сүүһүгэр от тиэйэн кыстыыр этибит. Чахчы үлэлэр эбиттэр аны санаатахха. Билиҥҥи киһи оннук үлэлээбэт. Бу оҕолорбут оччо биһи 16-5 саастаах сылдьаммыт. Уонна хайын от охсобут. Мин уонна элбэхтик биригэдьииргэ үлэлэспитим. Онно көлөһүн күнэ таһааран диэн, хомсомуол сэкиритээрэ буолан диэн, оччолорго чахчы үлэлээх үлэлиир этибит. Холкуоска куһаҕан үлэһит буолбат этим, дьэ кургуом үчүгэй үлэһитинэн аатырар этим. Ол кэннэ онтон кэнники бу сүүрбэһин үлэлээн арахпытым Маакыска. Онтон кэнники 62 сыллаах ити оҕонньорго бараммын бу туохха киирэн ааттым оройуоҥҥа. Уонна онно биһиги отоон окко сылдьаммыт күнүскү аһылыкпыт биир киилэ суорат. Дьэ ол суорат кэлэрин күүтэн ол айдааны буолар кэпсээн ыһылларыгар. Ити Мачааха бойоҕо Дарья диэн уонна Одьа кыыһа Уолга диэн алдьахха үлэһит эмээхиттэр бааллар. Биһи оҕо эрдэхпитинэ маҥнай кинилэр уһуйбуттар үөрэппиттэр үлэҕэ. Кугатан дьэ хардыы устата хаалларбакка биир кыратык тохтуу түһээри гыннахпытын дьэ Дарьям олох тохтоппот. Дьэ кыргыттар үлэлээн иһиннэ дьэ оннук гыныҥ маннык гыныҥ. Онон биһиги чахчы үлэһит эмээхэттэри кытта үлэлээн үлэһит буолан тахсыбыппыт. Уонна тугу кэпсиэхпин этэ. Сөп, баһыыба. Ити кэмтэн ыла оройуон үрдүнэн мобилизация буолан сэриигэ дьону хомуйааһын убайдарбытын, аҕаларбытын, эһэлэрбитин барытын хомуйан киирэн барбыттара. 1941 сыллаахха күһүн балаҕан ыйыгар сэриигэ маассабай барыы буолбута. Ити сэриигэ дьону хомуйуу туһунан билигин биһиэхэ билиһиннэрэ түһүөн баҕарабын. Оччотооҕу Давыдов колхоз олохтооҕо, билиҥҥитэ Үөһээ Бүлүү олохтооҕо, герой ийэ, народнай тыа хаһаайыстыбатын норуотун тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Екатерина Васильевна Адамованы ыҥырабын. Екатерина Васильевна диэн оттон оччолорго эмиэ хороччу улаатан эрэр эдэр оҕоҕун кыыскын. Ол эн Давыдовка олорор кэмҥэр Давыдов өттүн Давыдовтан бэйэҕититтэн да дьоннор сэриигэ барбыттара уонна эһиги суол аҥаар олорор буолаҥҥыт Өргүөттэн Туобуйаттан эмиэ киирэллэрин көрөр билэр буолуохтааххын ол туһунан биллэр кыратык билиһиннэрэ түһүөҥ. Мин 39 сыллаахха бу үөһээ Бүлүү орто оскуолата үөрэнэ сылдьаммын, аччык сут дьылларата куобах атынан ыһыктанаммын үөрэнэ сатаан бараммын, тохсунньуга коньякулга дьиэбэр тахсыбытым. Оччоҕо Кээнэкээн диэн сиргэ Давыдов кытыытыгар олороллорута дьоннорум бытаххайдар этэ. Онно тахсан бараммын уонна эргийбэтэҕим оскуолаҕа. Ыһыктанан үөрэнэр да кыах суоҕа. Дьоннорум буола бытаххай буоланнар баайдарын харыһыйан холкуоска киирбэккэ олорбуттар. Мин оттон бастайааннай сэттэ ааспыттан дьоммун кытта соһо сылдьан от мустарбыт киһилэрим. Дьиэҕэ олордубаттар этэ. Онно 39 сыллааҕы дьэ холкуоска киирэннэр баайдарын дьэ бүтэһик холкуоска мин дьоннорум киирдэ. Сүөһүлээхтэр этэ. Оттон син сэниэ соҕус ыал буолан испиттэрэ быһыыта. Онно икки ынахпытын, оҕуспутун, икки биэбитин, аппытын, сылгыбытын барытын хомуйан ылбыттара. Дьэ онтон мин оччотооҕу холкуостаах оҕото Куолайап Тириэн кыыһа Акааппыйа диэн баар этэ миигиттэн балыс. Үлэлээбэт этэ холкуостаах оҕото. Оттон мин буоллаҕына ол дьэ Кургуом батыһыннара сылдьан үлэтэн солдууллар бэрдин иһин холкуоска киирбэттэр диэн баҕарар этим. Дьонум холкуоска киирэллэрэ бу мин үлэлиэ суох этим диэн. Дьонтон холкуоска киирэннэр түөрт ыһыллаахха бөһүөлэктээһин буолта. Онно Дагудаптар бөһүөлэк хаҥа тэриллэнэр этэ. Мин дьоннорум дьэ бөһүөлэккэ булгуччу көһөртүүллэр этэ. Холкуоска киирдиҥ даҕаны бөһүөлэккэ көһүөхтээххин. Онно көһөн барбыппыт. Онтон ыла дьэ Дагудап олохтооҕо буоламмын, аны оччотооҕу үөрэммэт киһини бары үлэлэтэллэр этэ. Төһө даҕаны сэрии буола илигин иһин, онно оҕус сиэттэрэн да, мэлиһэ оҕус үүрдэрэн да, бурдук таттаран да. Онно үлэһит буолан барбытым. Холкуоска киирдим да били оонньуу барыам дии санаабытым, хата дьэ кытаанах үлэ дьэ түбэспитим. Онон холкуоска киирбэтэҕим буоллар, сол аҕабын ийэбин батыһа ыйыахтаахпын өссө дьэ Хынньанаары гыммытым, дьэ хынньаппатахтара. Онон дьоннорум кырдьаҕастар этэ. Ийэм даҕаны, ол аҕам даҕаны ииппит дьоннорум. Онон кыамматтар этэ. Саатар туой сыл аайы илиилэрэ уоппала иккиэн илиилэрин өрө тутан олороллор этэ. Онон миигин ола үөрэххэ ыыппатахтара даҕаны, ыытар да кыахтара суох. Аҕам буолла аҥаар илиитэ ыалдьар, ыалдьарга ыалдьар диэн ааттыыллар, билбэппин, тугу ыарыыбыта буолла. Ийэм буоллаҕына эмиэ аҥаар илиитэ ыалдьар. Миигин кэтэһэннэр чаайдарын өлбөккө астарын ол хааһыларын да буһарыммакка олорооччулар. Онон бу кыаммат дьоҥҥо олороммун иитиллэммин, онон устунан үлэһит буолан хааллаҕым буолла. Онтон наһаа кураан, наһаа аччык дьыллар этэ ити дьыллар. Туох да үүнээйи үүммэт Давыдов да бэйэтэ ол үүнээйитэ эҥинэ мөлтөх дойду этэ. Онон дьэ түөрт ыһыллаахха ото ол лэппиэскэ оҕото бэссэллэр этэ үлэлии киһиэхэ. Оттон сэрии буолан аҕалла дьэ. 41 сыллаахха. Дьоннорбут бары сэриигэ барыы баллар. Бэбиэскэ туттулар даҕаны ол ол 41 сыллаахха убайдарбытын, аҕаларбытын Быдабыдап кыанар дьонноро 40-тан тахса киһини барытын сэриигэ илдьэ баттар. Бу 5 сыл устата. Инньэ гынан оҕонньоттор эмээхиттэр хаалбыттара. Дьэ биһиги бастыҥ үлэһит буолбуппут аны. Онно Саамнап Микиитэн мин билигин да үчүгэйдик аныыбын. Ол батыһыннара сылдьан дьэ саһаан охсуута буоллун, от охсуута буоллун, от мунньуута буоллун кинини батыһабыт. Туох баар үлэҕэ мин киниттэн үөрэммитим, аамаҥ да дьоннорун тугу да үөрэппэттэрэ тоҕо бэйэлэрэ хамаандалаан үлэлэтэллэрин билэллэр, оннук-маннык буол диэбэттэр. Онон биһиги кырдьаҕастары батыһаммыт үлэлиир этибит. Онтон бурдук ынньыыта игин. Дьэ сэрии буолтугuna бу баралларыгар буоллаҕына бэбиэскэ туттулар даҕаны ханна үлэлии сылдьар сирдэриттэн дьиэлэрэ хонон араахтар. От охсуһа диэки хотуурун ыйаан баран армия барар, дьиэтигэр хонон арааһар. Дьэ оннук алдьархайдаах дьыллар этэ. Ким даҕаны онно быыһаан ылар кыаҕа суох быһыылаах этэ. Бары үөһэ билиэ киирдилэр да төннүбэттэр этэ. Онно устунан армия баран хаалаллар этэ. Ото хамыысыйалара диэн оччотооҕуттан үөһэ билиэ баара буолуо. Онно көрөллөрө да уһуоҕа дии билбэтим. Онно хаамыраҕа хаайаллар үһү диэн кэпсэтэллэр этэ. Дьэ онно буоллаҕына армия барар дьону хайдах эбит наһаа да түҥкэтэхпит эбит дуу хайдах дуу чэ. Холкуос председателигин бааллара. Тоҕо бу киэһэ аата бу киһи армияҕа баран эрэр диэн этии тыыныы отой саарамах буох. Бэбиэскэ туттула да онон бүтэр. Онон кулууптарыгар да сылдьыбаттар да биһи барар дьону буоллаҕына үлэлии сылдьабыт, ону көрүһүннэриэхтэрэ дуо биһи ыраахтан көрөн хаалар этибит. Ат минэн баран уолаттарбыт, убайдарбыт, мин бииргэ үөрэммит табаарыстарым элбэх киһи баран армияттан кэлбэтэхтэрэ. Бирээмэ барыларын билэттиибин бу көрөн олоробун даҕаны биир да киһи төннүбэтэҕэ. Онон армия барар дьоно атаарбатахтара хайдах эрэ эбит. Оттон билигин армия барар киһини киһи атаарыллар буолуох да. Оччотооҕу оннук куоннук да кытаанах. Ол кинилэри атааран хайаан көрүлүү сылдьыбаккын. Онон онтон тулунна да бараан. Уонна өргөттөр, туобуйалар, быракааттар, бу ким муоҕаттар бары дьэ оо дьэ аттаах бөҕө кэлэн ааһаахтыыллар. Оччотооҕу Давыдов оскуолата төгүрүччү олбуордаах этэ. Олбуор кытыытыгар аттарын кэчигирэччи баайан баран биирдии акка иккилии киһи мэҥэстэн кэлэллэрин көрөбүт биһиги. Онно онно аттара буоллаҕына сынньаналлар, оттон аттарыттан түһэннэр дьэ олоро түһэн кэпсэтэ, игин бараннар бүүнэ кыалга тарҕаан чайдыы барбаттар этэ. Ол Аттарын таһыгар элэҥнээн сылдьан, онно кэлбит дьонно кытта кэпсэтэн бараннар, аттарын мииннилэр да үөһэ бүлүү бараан. Аймахтара киирсэллэр быһыылаата, кыргыттар уонна убайдара им буолуо, аймахтара бары иккилии буолан миинэллэр. Дьэ элбэх аты миинэн ааһалларын онно сөҕөр этибит. Аттан дөлөөхчүлэрэ им буолуохта быраһаайдаһыы баран атаара баран истэхтэр. Онон армия олоҕо диэн ыарахан. Ити дьылларга биһиэхэ Давыдакка туой үүнээйитэ кэлиэҕэ, то леппиэскэ оҕото бэссэллэр үлэлиирбит иһин. Уонна о суорат, суорат биэрэллэр бурдук инньэр дьоҥҥо. Кыһыннары, сайыннары биһи бастайаанна биир күн өрөөбөккө, биир мүнүүтэ сынньаммакка үлэлээбит дьоммут. Туох баар үлэни барытын, хара үлэни мин барытын билэбин, барытын толорсор этим, барытын үлэлиир этим. Онон Уонна нолуокпут бөҕө заем диэн оччотооҕу комсомола отучча биир дабыдакка ыччаттар хаартыскалар баар былыргы хаартыска. Онно дьэ хаайан олороллор. Кулууп көрүллэринэн кэчигирэччи олордо аһаллар комсомоллар дьэ илии баттыгын дьэ заемҥа. Ото хааттарын олорун дии илии баттаама тахсан барабыт. Биэстии мөһөөҕө тиийэ үстүү мөһөөх диye. Ол нолуокка биһи хамнасчыт буолбуппун. Уонна холустой нолуогу диэн биир кыһалҕа. Ыксааннар оҕо иитте сатыыллар этэ. Онон оҕо ииттиннэххинэ, оҕолоох буоллаххына холустуойта куотаҕын. Оннук уонна эт арыы нолуога. Биһи сүөһү иитэн даҕаны ол сүөгэйинэн арыынан аһааппын оччо улаханы билбэппин. Аны ону толоро сатааннаха оннук ыарахан дьылларга биһи дохуот диэни билбэккэ ол көлөһүн гынан аахсабыт дьэ. Сылга 360 көлөһүн күнүн толоруохтаахым булгуччу. Ону толоро туһар үлэлиир этибит. Онон ыарахан дьыллар этэ. Оттон 43 сыллааха мин чуоккай өйдүүбүн 43 сыл дииллэр. Мин өссө сылдын өйдөөхпүн. Дьэ бурдук ыһан оттолуу оччотооҕу чабычахха кутаһыдьаҥҥын манна кутаһыдьаҥҥын бу бурдуккун ыһаҕа илиигинэн ол атын туох да ыһар ыспуосап суох бурдук ыһар дьиптин хомустаах онно оо ынырыктаах да хаар түспүтэ билигин да үчүгэйдик өйдүүм кытаанах хаар этэ тыал да тыал хаар да хаар дьиэбэр ол бурдукпун олордон аһан бараммын дьиэбэр чууп буолбутум ол дьыл үүнээйи үүнэн арыый лэппискэни иһиир буолбут уонна ол дабыдаптар хаһан даҕаны биһиги холкуос улаханнык үнүрбэтэхпит кэнниги үчүгэй буолан иһэн дьэнтэ холбоһон хайаан дьэ барбыппыт онон кэпсиэтэххэ элбэх буолуону мин итинтэн ардыны этэр кыаҕым суох. Баһыба. Билигин биһиги ити кэмҥэ улахан милиция отделлары үлэлии сылдьар сылдьыбыт. Били сэрии бэтэрээнэ, колхознай, совхознай тутуу бэтэрээнэ Дмитрий Варламович Федоровы манна ыҥырабыт. Дмитрий Варламович, манна таҕыс. Митрий Варламович дьэ ити сэрии кэмнэрин уонна ханна хайдах ити дьоннору тыаттан итиччэлээх киһи киирбитин ханна мунньаһытаннар тугунан ыыталлар этэй уонна эн ити кэмҥэ үлэлиир кэмҥэр милицияҕа начальнигыҥ ким этэй ол эһиги милициялар ити сэрии дьон хомуйуутугар туох оруоллаах этигитий? Мин бэйэм 1919 сыллаахха мантан балтараа хостооҕу күһүгээр диэн сиргэ онно төрөөбүтүм. Аҕам Өргүөт Быракаана, ото ийэм буоллаҕына ол күһүгээр олохтооҕо. Онно ол аҕабар көһөн бараммын туохха Өргүөккэ иитиллэммит оскуолаҕа Өргүтэ ойох оскуолатыгар биирис иккис кылааһы үһүс кылааска үөрэнэ сылдьаммын холкуостааһын буолбутугар манна бу холкуоска киирбэппит Тэйиэскэ холкуоска киирэбит диэн ийэм бууннаан аҕам ыттах быракааҥҥа холкуоска киирэн кэлбитин онон онтон сатаспаккалар дьэ манна бу дойдубутугар торуой өйдөбүл көһө кэлбиппит 33 сыллаах. Саас. Дьонтон манна киирэммин үөрэннэҕим үһү, үһүс кылааска. 1935 сыллаахха манна Күҥкү холкуос диэн баар этэ. 1935 сыллаахха биһиги бу Күҥкү холкуоска чилиэнинэн киирбиппит. Аҕам биһикки мин, мин онно чилиэн буолбутум. Сэттис кылааска үөрэнэ сылдьабын. Сэттис кылааһы саас отто бүтэрдэҕим да, бүтэрээппин кытта манна Күлкү холкуоска хочутунан таһаарбыттара, анаабыттара. Сулардаахап Дьэким диэн манна олохтоох уол итэлликтээн ыалдьар уурайан хаалбыта уонна ол күһүн өлбүтэ. Вот. Онтон 36 сыллаахха, 37 сыллаахха Барды Митсуотчуттаабыт. 36, 37 сыллаахха суотчуттаабытым. 37 сыллаахпын ылбыт түмүктээн бараммын Уппанмизакка холкуоспуттан уурайаммын Уппанмизакка киирбитим. Уппанмизакка үс сыл үлэлээбитим. Маҥнай учуотчугунан, онтон ааҕынна, оттон кэнники завучуотан буолан олордохпуна, уже манна Үөһээ Бүлүүгэ ахсыс кылаас аһыллыбыта. Ити билиҥҥи маннааҕы оскуола дьэ ол онно ахсыс кылааһа онно аһыллан онно үлэлээбитэ. Дьэ ол онно үөрэххэ киирдим түөрт сыллаахха. Түөртөн биир үөрэх сылыгар ол ахсыһы бүтэрэн бараммын дьэ эһиил маҥнайгы күнүгэр манна Үөһээ Бүлүү милициятыгар паспортный остуол начальнигынан, ол диэччи начальнигынан үлэҕэ киирбитим. Начальнигын ким этэй? Онно начальнигым Степан Илларионович Уйбаныап начальник этэ. Дьэ ол сайыммытыгар ити ити кэпсиир сэриилэргэ кэпсээбитэ мин ону тугун кэпсиэхпиний улахан аймалҕан буолбута бэркиһэн олох киһи саҥарбат буолбута кэтэһэрбит араадьыйа буолбута истэ сатыырбыт вот онтон ити Сталин этиитин истииппит уонна дьэ норуот барыта дьэ үлэҕэ кытаанахтык туруммута Уонна ону маны кэпсэтии диэн үөдэн ити билиҥҥи курдук күлүгээнистибэ диэн арыгылааһын игин диэн туох да үлэлииртэн ураты тугу да билбэппин. Туох да хайдаах дисциплина олорор балаһыанньам айаҕым чааһынан, аһылыгым чааһынан буоллаҕына улахан ыарахан. Манна бу Күлкү холкуоска дьоннор аччыктаабыттара буолан баран хоргуйан өлбөтөхтөрө. Аһылык, бурдук баар этэ буолан баран, биһиэхэ ону биэрбэттэр этэ. Биһиги холкуоспут, Окүҥкү холкуос, Ыптыыс хабар холкуоһа, дуобардаах, дыбаннык маннык үлэлэргэ оҥотторобун. Бачча-бачча натура бурдугу үүннэрэн ылабыт, натур пулаататын баччаны биэрэбин диэн дуобардаһар тураҥҥа сыл аайы дуобардаһар тураҥҥа дьэ ымтыыс трактор оччоҕо ымтыыс ити трактористар кэпсээтилэр трактористары ымтыыс бас билэр холкуос бас билбэт кимтэн ханнык да холкуостан кэлбит буоллун ымтыыс туохтуур хас да трактор баар биэс трактор бииргэ дэһэр баар биир трактор күн холкуоска Ол бэйэлэрин дьыалалара ымсыыстар. Уонна баран үүнүү-үүнүүтүнэн дьэ хамыыһыйа буолуутунан бэрэбиэркэлээн дьэ ааттатык баччаны туу үүнүү кэлбит диэн оччоҕо бурдук тугун холуллар үс сиртэн үчүгэй сиртэн куһаҕан орто сиртэн уонна куһаҕан иилээх сиртэн биирдии квадратный метры быһан ылама ону астаан дьэ бачча бурдук баар Дьонтон биир да куолаһа хаалларбакка хомуйаҕыт. Биир да куолаһа хаалларбакка хомуйабыт. Кырдьык. Туох баар киһи, оҕо, дьахтар туох баара барыта үлэлээбит, бурдук быһыллыбыт бааһынатын дьэ чабычахтаах, тобурдаах, уулаах сылдьан дьэ олорно куолаһ итигэстэр. Ити хымыйан бобата олох кет. Оттон билигин буоллаҕына биһиги ханна даҕаны бааһына Бурда ыһылла хомуллубут бааһынатын билигин ортотунан ааһар буоллаххына, куолаһа Куолаһа хуохика атаан кэлбэт. Мада тохтубута. Дьоолонно тохторботтор этэ. Дьоола быраабыта быһыыта. Онтон дьэ натур платаны тили төлүүгүн. Ол төлөөтөххүнэ онтон 20 бырыһыанын дьэ ылаҥҥын, дьэ бэйэҥ холкуостаахтаргын аһатаҕын. Оннук балаһыанньа олорбуппут. Уону баран ол маннык үүннэр олорор дьэ болонно дьэ кыралаах бурдук биэрэллэр этэ, лэппиэски биэрэллэр этэ. Ити бурдугунан ээ ол суоратынан, лэппиэскэннэн сылдьыбыппыт олох суохха. Дмитрий Богданович. Митя, хоттору бүтүөх. Дмитрий Богданович, ити били кулуупка ханна мунньаннар сэриигэ барар дьоннору мунньаһытан көрөн хамыыһыйалаан ыыталлар этэй уонна ханна тугунан туох транспорынан бараллар этэй? Оттон нэһилиэктэн нэһилиэктэртэн тыаттан барыта атынан киирэллэр этэ. Ол сэрии аата сэрии да ханнык тааппылын оччотооҕуга бүтүннүүтүн Сэбиэт, холобур, холкуос председателэ, сэбиэт председателэ, милициялар дьаһайаллар. Онно туох диэтин даҕаны бүтүннүүтэ, холобур, эн аттаах ааһан иһэр буоллаххына, ол акка быйдаан бараннар бу кимиэхэ баҕарар биэрэн ыыталлар. Ол оннук холкуотаты маҥна. Манна Туохтары призывниктэр сэриигэ барааччылары ыҥыртаан бараннар манна бу оскуола туоҕар ол буорун иһэ хаалбыт. Итиэннэ ити детдом баар буолбат ол урукку урукку Сыкыым диэн оскуола этэ ол олбуордар ол олбуорун иһэ хаайаллар. Олох хаайыылаах курдук ханна даҕаны халбарыппакка үөдэ Мин ол бириэмэҕэ дьэ милиция үлэһитэбин. Онон туохтуубун. Кэлэн көрө сылдьабын. Итини паспортиспын үлэлии олоробут. Үлэ бириэмэтигэр милиция курдук баар. Дьонтон нөҥүө дьылларыгар дьэ дьоннор күлүүс буолтара. Уонна уклоняющий гынаннар уже повестканы тутуохтарын иннигэр саас эрдэ эбэтэр сайын эрдэ бара хаалаллар этэ. Дьэ онон дьонно сүттүлэр диэн эрдэттэн ону көрдүүр идэлээҕитин көрдөтөллөр этэ. Онон дьэ милиция үлэтэ диэн туохтан дьэ хайдах түмүктээх бэйэбит даҕаны олох аҕыйахпыт бэрдэтэ манна милиция диэн сарбахха баттыныр түөрт биэс Игнатьев Петр мин Начальнигыҥ? Начальникпыт Ыстаппаан. Оттон кэнники ол иккис сылыгар Харанилов Тимофей Афанасьевич диэн кэлбитэ. Начальнигынан уларыйбыта. Бастакы барааччылар ити балаҕаны ыйар барбыттар туһунан барбыттар Борохуотунан барбыттара бары. Ханнык борохуотунан? Тэмир борохуот билбэтим ящик борохуот. Диктатор. Диктатор буолата ити көлөһөлөөх. Эрдилээх борохуот буолбатах. Диктаторын көлөһөлөөх. Диктатор ол мас көлөһөлөөх мас көлөһөлөөх буолбатах. Ящик диэн борохуот сылдьар этэ. Улахан. Онон барбыттара. Илдьэллэригэр туохтаҕына сүрдээх ол илдьэллэрин чааһынан санаарҕабыт туох бэрт түргэнник илдьэллэр этэ. Онон дьэ ити бастакы сыл кэнниттэн дьэ күрээһин аанньа ыҥырыллаттан уклоняйся кытар күрээһин эрдэттэн күрээһин диэн туохта буолунай буолбута. Дьонум милиция үлэһиттэрэ олох туох да күн бокуойа суох. Дэлэҕэтин мин түөрт ый буоланнар киирэр этим. Манна диэмэ. Командировкаттан онно сырыттаххыт онно ыыталлар, онно сырыттаххыт. Өлүөхүмэҕэ тиийэбит биир кэниэхэ. Биир кэниэхэ буоллаҕына ыттах Мөрөөйүгэ Мөрөөйүгэ тиийэбит ыйылаһа ааһаммыт. Биир кэниэхэ буоллаҕына Ньурба. Ньурбалары кытта буккуһа ыйта бахаардара сытаар Ханан баҕарар Бүлүүнү кытта эмиэ оннук. Дьэ барыта десертии билсүүһү көрдөөһүнүн курдук биһигитэ мин туохха ол кыалар-хотунар баар буоламмын тэккэ оннук көһөдүбүт. Юксюра паспортиспыт таалыйалата дьэ тохтообута. О кыһыл кыһыл эрэ манна аама тымныы бириэмэтигэр киһи бэйдэ онно манна киһи киһини сүүһүнү көрдүү барбат бириэмэтигэр манна баар буоллуллар. Хайын буолла даҕаны бэйдэ бараҕын. Дьэ ордук онто тиэрдэрэ кыһыллаахха эмиэ син биир оннук буолта. Тиэрдэрэ кыһыллаахха да биһиги Игнатьев Петр биһикки Байаҥкамаахха биэрэҥи биэрэммит, хамыысыйаланныбыт, милииссийэбит, икки милииссийэлэрбит барар буолабыт Горнай диэммит да расчетун оҥостон армияҕа ылар буоллулар, барар буоллулар диэн байаҥкамааттан суруктаах начальник күтэр кэллибит. Тимофей Афанасьевич тубутун тутан ылла уонна тугу да хаҥарбата. Тураастаты кэттэ да баттыбыны кыбыта да барда. Баран барбат буоллугут, ол бу буолумаҥ, онну манна хамнаамаҥ удаатан эттит. Хотору буолан баран Игнатьев кыа дьэ миэрэ кэлбэттэ да. Үлэлэри толоро-толоро бу туохха үлэйи сирдэригэр олбу туохха кэнсилээрийдэр биир нэдиэлэ устата хаайыылаах наһаа буола хаалбыт. Дьэ оннук дьонтон нөҥүө дьылыгар 43 сыллаахха биһи мин туохтан милициябыттан бара хаалбыт. Күүспүнэн ыыппатахтара этэ. Түөрт сыллаах армияҕа барбытым, 46 сыллаах эргиллэн кэлбитим, Япония сэриитигэр сылдьыбытым. Өлбүтүм. Итиннэ тугу этиэххэ сөбүй? Бу торуой үдүгэй Күҥкү холкуоһа диэдэрнээх элбэх олоҕор улахан муҥхаллаах үөскээн үүнэн кэлбит. Күҥкү холкуос 30 сыллаахха тэриллибит. Сөп уопсайынан манна холкуоста 29 30 сыллар. Тоҕо биирдии, иккилии, үстүү холобур ахсынньыга буолуо сорох 29 тохсунньуга буолуо 30 сыл холкуоста буолбуттара. Оннук. Онтон бөһүөлэктээһиммит аны туохха буолла? Ити күүлэҕэ. Оттон нөҥүө дьылыгар буоллаҕына дьиэлэрбитин бу туохха көһөрдүбүт. Бу, бу, бу бөһүөлэк. Дьаакуулап Дьарааһын Михайлович диэн ол бэйэбит торуй дойду киһитэ туохтаахпыт. Манна тойонноохпут. Россия үлэлии тутуу отделыгар дьэ хайдах даҕаны биһиги Бу куоракка хонуутуттан матарбыт сатаммат, булгуччу да барабыт, дьэ да уураахтааммыт көһөр, дьэ киккэрэ кыалларыттан манна көһөн киирдэ. Оттон дэмиэ биир-икки сыл буолан баран, дьэ аны, аны төттөрү көһөрдүлэр. Вот. Дьэ онтон эмиэ дьэ отут туохтуу иһэн оттон төттөрү көһөрдүлэр. Эмиэ бу, бу куораматыгар. Бу манна туохтаана алдьархайдаах бириэмэни сүтэрии, күүһү үтэрии үөскээбитэ. Онон бу күн күлкү холкуос бу үөдүгэй билиҥҥитэ үөдүгэй холкуос сопхуос уопсайынан маҥнайгы корена үөскээн үүнэн тахсыыта улахан боһуоктаах, эрэйдээх буолар улахан тутуулар манна бу биһи холкуоспутугар кыайан барбатахтара. Миитэрэ Варламович. Миитэрэ Варламович. Миитэрэ Варламович. Итиннэ этэриҥ эссе бар да буолту. Бириэмэбит кылгаан Билэбит билэ алар оруо бүлүүтэ буолар дигени диһанаалар. Элбэхтэр өйдөнүп кэллим бардым бэйэм даҕаны көрүлдүм. 82 буолдум дийтэ. Эн эн кэмигиттэ көрө аҕаҕа Баһыга ахтыамарбытын иһин Билигин бу Бүттүм. Бу киэһэ биһиэхэ бу Намтан кэлэн олорор Мавра Никитична ыалдьыттыы кэлэн олорор маҥнайгы тракторист дьахталлартан биирдэрэ. Баҕайах хоннуктааҕыта 83 сааһын туолбута. Бу төрөөбүт буоругар кэлэн олорор төрөөбүт күннээх киһини ийэ баһылык аатыттан эҕэрдэлии киирэр Виктория Васильевна. Үтүө күннэни күндү олумнуллубат сыллар биэсир кыттылахтара эһини барыбытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнэн эҕэрдэлиибит уонна Үөдүгэй нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан бу маннык юбилейнай грамотаны Мавра Никитична туттарарбын көҥүллээн. Убаастабыллаах Мавра Никитична, Үөдүгэй нэһилиэгиттэн төрүттээх Нам нэһилиэгин кырдьаҕас олохтооҕун, үлэ тыл ветеранын, 83 сааскын туолбуккунан төрөөбүт дойдуҥ дьонун аатыттан итии истиҥ эҕэрдэтэ тут. Баҕарабыт Мавра Никитичнаҕа кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэттэргитигэр дьолу-соргуну. Үөдүгэй нэһилиэгин дьаһалтата, нэһилиэк олохтоохторо. Түгэнинэн туһанан ааспыт декадаҕа биһиэхэ аҕам саастаах дьоннорго декада ыытыллыбыта. Биһиги сынньалаҥмыт кинигэр эми үлэлээбит ветераннарбытын чиэстээбиппит. Онно куоракка сылдьарын быһыытынан биһиги ветераммыт Анна Петровна суох этэ. Онон түгэнинэн туһанан киниэхэ биһиги Үөдүгэй сынньалаҥ киинин аатыттан бэйэбит өйдөбүнньүк бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Күндү Анна Петровна, эйигин кырдьаҕастар күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, ыраас халлааны. Эҕэрдэни кытта Иэйии ырыа түһүлгэтин коллектива Анна Петровна Федорова. Билигин эҕэрдэлииргэ уонна бэйэтин ырыатын толороругар микрофону туттарарбын көҥүллээн, биһиги активнай кыттыылаахпытыгар Анна Петровна Ивановаҕа. Бу биэсэр кыттыылаахтарын Биэсэр кыттыылаахтарын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна оттон туох диэн ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэҥҥэ анаан тыыннаахтар умнубат сыллара диэн ырыаны ыллаан биэрдим. Тыһыынча 941 405 тыыннаахтар умнубат сыллара адьырҕа өстөөҕү кыдыйар ытык андар этиллэр тыллара ол этэ от сирин ырык сыллара Тыынахтар умнубат сыллара, ол этэ от сэрин ырык сыллара, тыынахтар умнубат сыллара. Бір ньыгыл сомоҕо модун күүс оҥорон партия норуоту түммүтэ абары сатары дууһаны толорон барбыт ньиэрбэтэ күрбүтэ ол этэ от сэрин сыллара тыынахтар умнубат сыллара ол этэ от сэрин сыллара тыынахтар умнубат сыллара Күнүн чэлгийбит куораттар селолар күлкэмэһэр урусхал буолтара бурдуктаах буолаттар сыылар хонулар этсэмнээх өлүктэн туолтара ол этэ от сирин үрүҥ сыллара тыынахтар умнубат сыллара ол этэ от сирин. сыллара Хан хаҥа тын-тыҥа кырыктаҕатака хатанаһан хаалбыттар харахпар Ине бор сир халлаан хаһыта ынчыга иһиллэр курдуктар кулгаахпар Ол этэ оттерин сыллара тыынахтар умнубат сыллара Ол этэ оттерин сыллара тыынахтар умнубат сыллара. Бүгүҥҥү күннээҕи бу биэчэрбитигэр кэлэн кыттыбыт биһиги аҕа табаарыстарбытыгар, убайбытыгар, бырааппытыгар барыларыгар бу Үөһээ Бүлүүтээҕи киин библиотека уонна Үөдүгэйдээҕи сынньалаҥ киинин аатыттан баһыыба тылларын этэн туран, эһии бэйэҕит уолгут Одорусов Петр Поликарпович бу хаҥардыы таһаарбыт быйыл биһиэхэ бэчээттэппит Үйэ үөскэппит геройа диэн балаҕаннаахтан тахсыбыт Бооро Софронов туһунан кинигэтин бэлэхтиирбин көҥүллээҥ. Махтанабыт бу киэһэ кэлэн биһиги концерпытын киэргэппит Дьулуур туох ансамбль коллективыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Махтанабыт Виктория.